Law Pathian bia relnak le thlacamnak ngeih hnu ah nubu upa hna mino upa hna le upa hna lai. Senin ni caan ah lawmhnak tampi kan ngei. Tu hi dinnak member pali an tlak i an nih he cun 164 ngakchia he kan si tinak a si i zaangfahnak te mipi lei ah kan zoh ṭhan hna lai. Lunglawmhnak seminar ko kan lai. Tampi kan ngei. An Pu Lian Cin Sang le chungkhar pathum le ka hin tlangval Thong Sang an cungah lawmnak tampi kan ngei. Hi tlawmpal te member thar lak lio ah a bia ka chim bal lo in cu tlawmpal te ka chim lai. Zeiruangah tiah cun member lak timi hi voi tampi cu a sawsawh in kan ruah i kan min aa tel ahcun a za ti khan a ruat mi kan um tawn. Cucaah cun Khrihfabu zong nih lunglawm tein kan i cohlan cang hna bantukin kanmah member a simi hna zong nih member Khrihfabu caah zeidah ka tuah khawh lai timi hi kan rian ngan bik a si ve ti kha chim ka duh. I a luan ciami caan ah Malaysia a phanmi hi kan tam ngai i kan phanh ka ah hin a cheu cu mawṭaw tlunkalnak kan ngei lo ruangah pumhnak ah kan kal kho lo, thlacamnak ah kan kal kho lo tiah a chimmi hi kan tam ngai. Sihmanhsehlaw rian ṭha hna kan rak ṭuan, mawṭaw hna kan rak ngeih hnu cun hmuh hi nan har ngai, kan har ngai. Cu caan kha kha kan chimmi le kan tuahmi kha biangbian a si. Cucaah cun ni caan zong ai ka i kan hmai i a dirmi hna minung pali hna zong hi Khrihfabu nih a tuahmi a ngeihmi program nih thum zan thlacam ah siseh, zarhte zan mino pumh, zarhte zan nubu pumh, cun zarhpini kum ah hin nan rak i tel khawh zungzal nak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. An pu Lian Cin Sang te chungkhar hi ngakchia te an si nain Malaysia kan um lio in an fel ngai te keimah nih ka hmuh hna an si. Hi minung cu lenglei lawng kan in hmuhnak a si. An chung i an lungput le an sining cu kan i thei kho lo. Sihmanhsehlaw nini chan ai bantukin a felmi te nih kan Khrihfabu chung i an rak phanh tikah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun Val Thawng Sang zong hi anih hi dongva a si i a fel ngaimi a si. I tlawmpal rianṭuan ruangah tlawmpal te anih hi si din ei hna rak hmang pah te ka theih. Sihmanhsehlaw ka hmun ah cun zu ding sei hohmanh an um ti lo. Voi tampi cu hika kan phak tikah zu din a thei lomi zong kha barbecue kan rawh lai, zu kan ding lai ti khan tlawmpal sawm hmang khan kan um lengmang. Cucaah kei cu ka ti, nangmah nih na duh taktak lomi na hawi le hmai khah lo lawng i zu na dinmi hna, pum na tlolhmi hna kha ningzak ngai a si. Cucaah Baibal zong nih a kan cawnpiak. Zu a dingmi, sa ei lomi, sa eimi, nangmah nih hi cu pom awk a tlak lo tiah na ruatmi kan ruatmi hna kha cu pom lo kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cucaah cun ni caan ah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. MSCC member nih lunglawm tein kan in dong hna. Nihin ni thawk in MSCC member tlingah kan in cohlang cang hna bantukin nannih zong nih MSCC nih a tuahmi vialte ah lungtho thanuam tein nan tuah nan i tel khawhnak ding kha chim ka duh. Si cathiang ka rak rel lai, ka rel dih ah thlacamnak ka ngei lai i kuttlaihnak certificate peknak kha ka ngei hna lai. Philippians ngan pahnih a hme pahnih. Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Cathiang kan rel kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah Bawipa, kan min thangṭhat si ko seh ka Pa, kan i lawm tuk. Nihin caan ah Bawipa, MSCC Khrihfabu a dawi i zeitik hmanh ah philh lo tu kan Pathian na sinak kha tak in na langhter i nihin caan zongah member thar minung pali na kan pek cah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Nihin caan MSCC nih ka Pa hi mipi hmai le na hmai a dirmi minung pali hna hi member tling ah kan cohlan cang hna. Bawipa, nangmah nih an nunnak lam thluan ah lam na hruai hna bantukin hmailei chan zong ah lam na hruai hna lai ti zong kan zumh. A bikin hika hmun ah Pu Lian Cin Sang le chungkhar ca thla kan cam. Dawtu Bawipa, hi bantukin Malaysia in ram thumnak kal a har mi tampi lungrawk le lungretheih an um lio chan zongah An ca ṭha tein khua a khang i hi bantukin Bawipa US ram a rak phanhtertu hna Bawipa nangmah na sinak kha annih chungkhar hna zong nih an philh lo i nangmah sinah a lawm pengmi fanu fapa an si khawh nakhnga caah le nangmah sinah pumpek nun an ngeih khawh nakhnga caah thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo ka hmun ah na fapa Val Thong Sang zong nang na lam na hruai i US ram ah kum nga kum ruk ka pa umnak caan ṭha na pekmi chungah zawtfah tlanglei phun zakip chung na khamh. Bawipa nangmah nih a nunnak lam na hruai. Nini thawk in ka pa i ka MSCC member tling ah kan cohlan cang bantukin MSCC nih a tuahmi program vialte a ngeihmi ah a thazaang a ruahnak a thinlung in aa tel khomi a si khawh nakhnga caah nunnak vialte na kut chungah kan min chan. Hika hmun ah Pu Lian Cin Sang chungkhar hna zong ka pa hika hmun ah cozah lei he pehtlaihnak ah a herhmi social security siseh, ID card siseh, a dangdang work permit a herhmi vialte hna zong a rauh hlan an hmuh khawh nakhnga ca zong ah thla kan cam i annih chungkhar hna zong ka pa hi US ram hi nangmah nih thluachuah na kan peknak hmun a si timi ruat bu tein le thei bu tein hika hmun i Bawipa nangmah na thluachuah a rel thiam thiamnak hmun ah canter hram ko tin chungah thla kan cam. Dawtu Bawipa kan i lawm tuk. Ninni can ah hin na fale minung pali hna cu hika MSCC member tling ah kan cohlan cang hna i annih zong nih member ca an si khawh tawk in le Khrihfabu ca le na ram caah an si khawh tawk in Bawipa thazaang an chuah lai ti zong kan zumh caah kan i lawm. He na fale an nunnak vialte nangmah kut chungah cham in na Fapa Jesuh Khrih min bochan thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Se kut tlaihnak kan ngei hna lai. Keimah nih ka tlaih hmasa hna lai. Cu hnu ah cun Khrihfa upa, nubu upa, mino upa, zei ruangah ti ahcun keimah nih thla ka cam piak hna i a caan caan ahcun keimah khan hna nan tlaih hna i ka kha a phung cu a si ko rua na te a dawh deuh rua lo. Cucaah keimah nih ka cam piak mi hna caah khan keimah nih ka rak tlaih hmasa hna lai. Kan dihlak in upa nih tlaih khawh kan zuam hna lai. Nunuk nubu upa, mino upa, Khrihfa upa dihlak.